Hola unicornitos, ¿cómo están? Yo soy Brenda de Cineman Castillo y hoy vamos a jugar Popper en Roblox y espero que les guste mucho este video. Vamos a la intro en 3, 2, 1, ya. Ok unicornitos, vamos a darle play. Ahí están todas las personas y vamos a empezar. Ok, lo primero que quiero hacer es buscar el martillo y no morir. Y ya me mataron. Empezamos bien. Chaca, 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 chaca. Oh, por Dios. Unicornitos, ya estamos aquí. Miren, aquí estoy yo, estoy muerta. Pero en la vida real no, porque estoy viva. Yo sé que dirán, oh, por Dios. Estamos esperando. 3, 2, 1. ¡Boom! Yo quiero elegir el campamento porque no lo hemos hecho. Lleva 3, 4 votos tiene. 4 votitos. Au, au, au. Yo me voy a salir porque no quiero que me toque a mí ser. Pues ser Uf, no me tocó a mí. Qué bueno. Porque si no iba a morir. Oh, yo estoy. Ok. Vamos a ver. Vamos a empezar a correr. Yo me voy por acá. Ok, primero, llave roja. Hola, estoy. Ok, déjame ver. What? Ok, una llave azul. Ya tenemos una llave azul. Mentira que no tenemos una llave roja. Y les dije que lo primero que quería buscar es una llave roja. ¿Y dónde está la llave roja? Digo, la puerta roja, no lo sé. Ya la perdí. Ah, ya la perdí. ¿Dónde está? A ver, puerta roja. Lo que yo no estoy viendo, me lo dejan ustedes en los comentarios. Ok. Ah, ya aquí estaba la. Entonces tendré que regresarme para ir por la llave azul. Qué triste. Ah, me equivoqué otra vez de lugar. Esto es como un típico laberinto. Ok, necesito ir por la llave azul rápidamente. Por aquí no es, me equivoqué. Y ahí viene Piggy. Bravo. He muerto, tío. Este video no va a ser tan largo como todos, porque luego no me da tiempo de despedirme y paso un rollo en mi cámara. Ahí estaba la puerta azul. Yo quiero abrir la puerta azul, pero ya estoy muerta. ¿No puedes pasar por ahí, mija?
Pero por ahí tal vez sí. Ok. Ahí estaba la puerta roja, es que estoy perdidísima. Pero perdidísima. Bueno, estaba perdida. Muy viene por ti. Miren qué fea cara. Por eso el vestido de... Creo que es el vestido de Granny y su bate. Pusieron el muñequito, le pusieron un ojo rojo y ya. Check. Igual que en Piggy. Pusieron a la Peppa el vestido de Granny y el bate de Granny. Puerta. Ay, qué cute. ¿En qué momento? No lo sé. Ok, no entiendo de la llave rosa. Alguien que me explique para qué puerta es. Para que cuando yo juegue estos juegos ya no se me complique tanto. La pistola. Niña, estas balas no puedes dispararlas a Memo. Alguien que te dé balas o que te digan. Ahí está. Que no dispares. No dispares. Para la próxima, cuando tengas una bala, no dispares. Busca balas. Ok. ¿Cuánto tiempo les quedará? Aquí está. Vale, les queda un buen. Voy a cortar esto, ¿ok? Bueno, carnitos, vamos a hacer este último round y voy a acabar el vídeo. Ya sé que muchos me han estado pidiendo mucho tiempo que juegue más Minecraft. Y sí, voy a subir Minecraft. Voy a subir los tutoriales, voy a subir videos de acción, voy a subir Minecraft. Lo que ustedes me pidan, yo lo voy a subir. No les voy a mentir. Estoy grabando, no hagan ruido. Bueno, vamos a escoger. Esperen tantito. Ay, estoy cantando y me están oyendo, qué vergüenza. Ok, ya vi la llave rosa. Brenda, no. Oh, no. Sí, Brenda. Ay, Dios mío. Creo que encontré otra amiga, no sé, una seguidor. No sé. Alguien que me explique si es seguidor o es amigo. Brenda. Oh, Brenda. No. Oh, no. Sí, Brenda. Sí. Oh my godness. Me gusta encontrar seguidores porque siento que le da más espíritu a mi canal. Bravo. Voy a seguirla. Ok. Aquí está. Seguir. Te animé. No, déjame en paz.
No entiendo por qué hice eso. Allá hay más personas. No puedo ver ahorita. Me estresa porque acabo de reanimar y ya me están matando a mí primero. ¿Por qué? Esto no me gusta. Por favor, reanimen otra vez, porfis. ¿Sí? ¿Sí? Gracias. Ok, ya me está inhalando porque... Ahí está. Ahí está. Wow, ahí estaba. Yo quería ir por ella, pero bueno, te dejo a ti que escapes. Niña que no sabe hablar. Déjame en paz. No. Ahí está la llave. Allá está la puerta, estoy diciendo. Esta casa es igual a la de Granny, solamente con decoraciones. Digo, es igual a la de Piggy, nada más con decoraciones de este. Y ya. ¿Qué hacker? Es una hacker. Espero que pueda escapar. Ojalá que gane ella, porque ella es una seguidora, creo que es una amiga. Ven. Ok. Ok chicos, aún no se acabó el tiempo, ya pasamos como 1 hora y media esperando. 1 hora y media. Una hora y media, alguien que me diga que es 1 hora y media. Esperen. Bueno, unicornitos, este ya es el final. Sé que me tardó mucho en terminar el final. Es que estaba haciendo unas cuantas cosas conmigo. Y pues tal. Pues no sé si quieren que haga otra partida o ya despida. Bueno, ya me voy a despedir porque ya es mucho tiempo que me tardé. Bueno, unicornitos, si les gustó este video denle muchos likes, suscríbanse si quieren ver un nuevo video para el canal. Yo soy Brenda Silvina Castillo y nos vemos hasta la próxima. Chao, mis redes sociales van a estar al final del video. Chao.